Chyu rum ai amyu sha hpunau ni, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte n-gun la ga. Na la na mungga, Yoba laika daw kaba 2, kaji 9 hte 10 hpe na la ga. Anhte yawng chye chyalu na ga ai mungga re, rai timung, kalang mi bai jawm myit yu n-gun la ga law. Shaloi madu jan gaw, nang gaw na a dinghpring ai myit hta naw agrin nga n ni? Karai Kasang hpe nyet kau nna, si mat wa u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shi chyawm gaw, myit n gring ai num ni tsun ai zawn, nang tsun nga ndai. Ataw, Karai Kasang a lata na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja ai hpe mung hkam la na n mai nga ai ni? Ngu ai. Yoba gaw dai lam yawng hkrum timung, n-gup hte pyi n shut nga ai. Hkungga ai, tsawra ai, chyu rum ai nu wa ni, ndai mungga na yang, Yoba a makam, Yoba a dinghku na, shani shagu kasha ni a asak hkrun lam hpe chyeju shakawn, shangai nhtoi ladu hkrum shagu, akyu hpyi woi re, dinghku na madu jan a makam hpa baw re ngu mi, anhte dum hprang mu lu ga ai re. Dai ram ren woi ai nta madu jan pyi gaw, ning nga nna tsun shaga wa ai ngu gaw, dai ni anhte myit yu hpa re. Dai majaw, ndai gaw Yoba shi a madu jan hpe tsun ai ga, Karai Kasang a mungga hta ahkyak ai lam hpe anhte ga baw shatai na re. Myit n gring ai ni tsun ai zawn, ngu ai. Satan hpe Karai Kasang gaw ndai Yoba a makam hpe chyam na matu ahkaw ahkang jaw ai lam, Yoba laika kaw mu lu ai, shawng daw hta mu lu ai. Yoba gaw Karai Kasang hpe nawku ai hta, mungkan ga hte seng ai ja gumhpraw sutgan ni grai lu ai, grai jaw, grai shaman da ai majaw, shaman chyeju lama ma mi lu ai majaw, Karai Kasang hpe naw ai re. Shaman chyeju lama n lu rai yang gaw, Karai Kasang hpe nyet kau na re ngu hku Satan kaw shadu ai. Dai zawn shadu ai ten hta, Yoba hpe chyam na matu Karai Kasang gaw Satan hpe ahkaw ahkang jaw dat ai. Ahkaw ahkang lu ai hte rau shi a sutgan yam nga hte kashu kasha mahkra hpe Satan wa jahten ai, dawm kau ya ai, la kau ya. Lahkawng lang ngu na hta gaw, Yoba shi a hkum hpe pyi hkra wa sai. Ahpye alam rai nna, ndi chyen de ahkut ra hpun palawng hpun n mai, dung kaleng n mai rai nna, manu mana yak sai. Hpa baw yoga re pyi n chye tsun na daram rai mat sai. Gara hku ngu na, kamsham ai wa e, dan re wa i, ngu na tsun hpa re. Nkau mi gaw kamsham jang machyi makaw n nga ai gaw e, yawng hkam kaja sai nga. Ating Chyum laika hku gaw, Karai Kasang a yaw shada ai lam nga yang, kamsham ai ni machyi let shaman chyeju jat lu ai, hpung shingkang shadan lu hpe ma anhte n mai malap ai. Kam jang n machyi sai, kam jang sahte na re nga. Dai ni Yesu hpe, Karai Kasang hpe kam nna hpyi sha Lazaru mung naw nga ai hpe n mai malap ai. Nkau mi gaw Yesu hpe kam jang sahte ra ai, n sahte jang, ndai wa makam n rawng ai, alaga ngan jahpoi chye rai dum ai. Ning re ai masha ni mung, dai ni mungga htawn ai ni mung law law mungkan hta nga chye. Rai nme, Yoba hta Satan wa shadu gaw sut su yang shadu ai. Rai tim, Karai Kasang gaw n re, ahkang jaw dat ai shaloi, ya na zawn Yoba hkum hta pyi ndai hku ahpye alam byin wa sai. Ning rai wa ai ten hta, Yoba a madu jan, Yoba hpe, Karai Kasang hpe nyet kau nna si u, ngu tsun ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga madat taw nga ai ni, myit yu ga. Na madu jan lama ding nga yang, nang hpung up wa, hpung tau wa, hpung komiti myit su ningbaw ningla wa, mungga sara kaba wa, makam masham de woi ai wa, hkam lu na gaw? Tinang a hkum pyi garen nga yang, tinang de ni dik ai madu jan sha pyi gaw, n wa e, myit hkum kaji u, ngai naw nga ai. Karai Kasang an wa ni hpe n kabai da na re, tsun na gaw raw, hpa baw tsun a ta? Karai Kasang hpe nyet kau nna si u, ndai hku tsun ai madu jan, myit n gring ai ni tsun ai zawn tsun ai ngu na Yoba gaw tsun ai hku re. Rai, myit n gring ai num ngut n tsun ai. Myit n gring ai ni tsun ra ai ga hpe wa, an gaw tsun ai baw n re, nang hpa rai tsun ta? Ataw, Karai Kasang a lata na gaw kaja ai hkrai hkam la na i? N kaja ai hpe mung lama jaw gaw, la ga let hpa ra ai law. Karai Kasang n chye ai kaw byin ai n re, Karai Kasang a ahkang n nga ai kaw lagu byin wa ai n re. Yoba asan ya chye ai. Ndai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, madu jan gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hta, tengman ai hku nawku ai n rai. Karai Kasang e jaw ya ai shaman chyeju hta sha myit mada nna, madu wa hpe n tsawra, Karai Kasang hpe nawku ai ntsang lam masha re ngu gaw, Yoba jan hta asan sha mu lu ai hku re. Dai ni tsawra hkungga nu ni, wa ni, hpunau ni, nang ngai mung dai hku re kun? Na madu jan, na madu wa, na kashu kasha ni, dai ni magam gun ni, hpung masha ni, sagu hpung ni, grai rai shakawn nawku jawng gaw, Haleluya, Haleluya, mahkawn shakawn, asak hkrun lam hta gaw, ru yak jam jau pru jang gaw, Yoba jan zawn re masha rai gaw, lama rai yang Satan wa kabu baw re. Dai majaw tengman ai lam hta, tengman ai hku tsun shaga hpaji jaw chye ai myit masin hte, Karai Kasang a Wenyi ningja matsun hpe hkam la nna asak hkrung let, dai ni nang ngai mungkan hta kanu kawa du salang hpaji chye sut su wa rai na, rai timung, nang tsun shaga ai gaw, myit n gring ai, angawk ai ga n pru u ga. Myit n gring ai ni tsun ai zawn re n tsun hkrup hkra, nang ngai tsun dat ai, galaw dat ai gaw, kachyi sha rai timung, Karai Kasang myit dik let akyu rawng ai wunli lu maga de, anhte hpaji jaw nna, shaman ai chyeju kahtap hkam la ni tai ga. Yoba a madu jan zawn rai nna, tsun shaga let, Satan wa hpe kabu shangun ai de n rai ga. Yoba gaw dai ram re tsin-yam hkrum ting pyi, hpa baw mu lu a ta nga jang, Yoba gaw dai lam yawng hkrum timung, n-gup hte pyi n shut nga ai. Tsun mayu gaw, ga shaga pyi n shut ai, myit gaw mung n shut ai. Karai a chyeju gaw, ndai mungga hpe myit yu nna, asak hkrun lam hpe shadaw shangang gaw gap let, Karai sharawng ai maga shanang na myit ta ting ai nu wa ni yawng hpe shaman ya u ga, shagrau ya u ga law.